Tere! Kes on sinu peres kõige tähtsam? Kas sina, sinu partner või sinu laps? See on küsimus, mida iga vanem võiks endalt aeg-ajalt küsida ja selle üle mõelda. Kuna lapsevanemad vastutavad lapse vajaduste eest, siis tegelikult on õige vastus see, et kõige tähtsam peres oled sina. Mina vanemana vastutan, et ma jaksaksin, jõuaksin ja tahaksin lapsega tegeleda. Et ma jaksaksin tema koos olla, mängida ja tema kujanduses olla. Kui ma ära väsin, siis laps märkab ka seda, see ei jää talle märkamata. Näiteks ütles ükskord minu 4-aastane mulle, emme, mulle ei meeldi, kui ma sinuga räägin ja sind puudutan, siis sa ei vaata mulle otsa. See oli minu jaoks täiesti ehmatav, sest ma omast arust olin kogu aeg lapse jaoks olemas ja märkasin ja kuulasin. Ja siis ma sain aru, et tegelikult mul ongi olnud sellel perioodil väga kiire. Mul on olnud oma tegemist, oma töömõtted ja ma tegelikult ei ole olnud kohal ja laps märkas selle kohe ära. See oli minu jaoks päris valus õppetund. Lapsel ei saa kohalolekut teeselda, sa pead tõesti olema siiralt huvitatud, tahtma ja jõudma temaga olla. Kui su tass jookseb tühjaks, eks sinu jõud saab otsa, siis on väga keeruline. Sa pead teesklema mängima kohalolekut, aga laps saab sellest aru. Peale minu enda on oluline ka paarisuhe. Kui meil on partneritena hea olla, siis me saame olla ka palju paremad lapsevanemad, sest meie tassid on tunduvalt rohkem täis. Kui paarisuhtesse tekib pingeid ja lahendamata tülisid, siis me võime muutuda teineteise suhtes ülikriitiliseks. Miks sina oled täna trenni? Miks mina pean jääma lastega koju? Ja miks sa ei viista prügiämbrit kohe välja? Mina pean kõike kohe jõudma. Kuid kui sa oled ka üksikvanem, siis tea, et lisaks ema ja isa rollile oled sa ikkagi ka mees või naine. Ja need vajadused on samuti tähtsad. Ja alles nüüd on jõudnud kord lapse kätte. Lapsed on õnnelikud siis, kui nende vanemad on õnnelikud. Kui vanemad seavad lapse vajadused palju tähtsamaks ja unustavad ise enda, siis on lapsel väga raske selles peres olla. Laps näeb vanema kurbust ja rahulolematust. Ta võib näha midagi sellist, mida vanem isegi enda puhul ei teadusta. Kuid see tähendab ka seda, et lapse vajadused jäävad siiski rahuldamata, sest vanemal ei ole jaksu. Kõik see on väga ilus, kui katsu sa leida näiteks aega enda jaoks või veel vähem oma partneri jaoks, kui sul on kodus väikelapsed. Võib olla üsna keeruline leida aega, et kas või 10 minutiks minna koos oma partneriga välja jalutama. Üsna ületamatu võib tunduda seegi, et sinu riided ei oleks õhtuks pudruplekised või köök kaetud mustade nõudega. See kõik on üsna keeruline. Samas ma pole kohanud mitte ühtegi lapsevanemat, kes jaksaks ja suudaks hoida kogu aeg oma tassi täis. Meie perre kolis peale esimese lapse sündi sisse väsimus. Aeg-ajalt ta võtab võimust ja lase meil olla head abikaasad ja head lapsevanemad. Ta segab meid kohe vahel tõeliselt. Ja siis tuleb väga teadlikult midagi ette võtta ja mõelda, millised on minu vajadused, millised on minu mehe vajadused ja nendega tegeleda. Laste kõrvalt võib olla üsna keeruline leida aega. Seetõttu on üks kaval nipp aega planeerida. Kirjuta kas või kalendrisse üles, mida sa saad teha üksinda ja millal on sul aega minna koos partneriga näiteks teatrisse või kinno. Samuti võiks need väiksed hetki, mis sa ise enda jaoks leiad, nautida. Nautida ka hetki, kui sa oled partneriga koos. Ja mitte rääkida lastest, kuigi see teema on tõesti põnev, aga kui sa oled partneriga koos, siis räägi asjadest, mis sind huvitavad ja kuula teda. Üsna oluline on leida endale head ja turvalised abilised, kes aitaksid sul vajadusel hoida lapsi. Nii leiaksid sa aega ise endale ja oma partnerile ja saaksid seda aega rahulikult ja turvaliselt nautida. Kuid ka igapäevastes tegevustes koos lapsega on võimalik enda vajadusi täita. Näiteks, kas sa teed süüa lapse järgi või sa ikka arvestad ka oma maitse ja oma abikaasa maitsega. Väga oluline on, et sa ei toituks ainult lapse ülejäänud toidust. See kõlab küll kummaliselt, aga paljud vanemad kahjuks või lihtsalt seda teevad. Samuti mõtle tegevuste ajal, mis sa lapsega koos teed, et ka need on täitsa vahvad. Ja võid ka teha tegevusi, kus sa saad lihtsalt visata pikali, pikutada ja nautida hetke, vaadata, kuidas laps mängib, kuidas tegutseb. Ja ka see on väga mõnus. Kodutööd on olulised, kuid kui oled väga väsinud, siis pigem jäta need tolmurullid ja mustad nõud sinnapaika ja puhka. Palju olulisem on see, et sul oleks jõudu ja tahtmist ja jaksu olla hea lapsevanem ja hea partner. Samuti tuleta meelde asju, mida sa kunagi armastasid teha, siis kui laps veel ei olnud. Mõtle ka asju, mis sa võiksid veel proovida, ole loov ja naudi neid. Ka see täidab sinu tassi.
Kõige selle juures on väga oluline rääkida lapsele ja oma partnerile enda vajadustest. See on väga tähts, et teised saaksid aru, mida sa vajad. Beebi kindlasti ei oska veel ja ei tahagi, ei saagi veel arvestada sinu vajadustega. Kui temal on kõht tühi, siis tema tahab süüa. Kuid suuremad lapsed kindlasti juba võiksid seda aru saada. Väga oluline on öelda, et minul on praegu väsimus, ma ei jaksa. Ma tahaksin korraks pikali visata. Ma tulen pärast ja mängin teiega. Tegelikult ongi väga hea, et vahel tasakaal kaob. Kuidas muidu me õpime oma jõuvarusid tundma ja nendega arvestama? Kuidas muidu õpivad lapsed, et meie elus võib olla ka raskeid hetki ja teised inimesed on toeks, et neid hetki ületada? Oluline on vaid märgata, et nüüd on tasakaal läinud ja siis teadlikult ka midagi ette võtta ning mitte selles asjas üksi jääda.